Sana tayo, voters registration iti Robinsons Mall San Nicolas, baligyan na siyang kat. Iti man amen, iti bantay balota with Idol Lawrence, iti Gundaway, apo ditang San Nicolas. Nagbalin ang nabalagi iti nasayang kat a registration of voters manipod iti Benguet National High School kini iti Robinsons Mall iti San Nicolas kuna ni Mr. Oreo Antolin Jr. Comelec officer ket nasursuro ka ngema pito gasota iti nagparehistro para iti barangay and local elections ken itatangal daw iti panagparehistro da iti San Nicolas National High School. Imbatad ni Mr. Antolin nga ado dagiti regular voters sa nagpasabali iti status da. Registered voter iti San Nicolas po 26,471. Kasi na po yun, sir, at 100 applicants nga nag-file, na-receive ni Tanga nag-malap, sir. Ado ko mati, may sir nga mati, nagdagsa kami, hindi napiksa nga tudo. So nga handa na tulong yung masa, nag-iti estudyante nga nagkapu iti San Nicolas National High School. So nga iti impagada, sir, ang subida to kung Saturday and Sunday to, sir. Okay, so ti pakaisa yung katan na, sir, into no Saturday and Sunday, Jai? Dawatag man ako dati nga kumakanyayo ako nga tuno Saturday August 9 and 10 Sunday jeto San Nicolas jeto Robinsons ako ti pakaheldan iti registration tanto nga dito federal masanan na po ta nalawlawa di jay sa mas convenient di Robinsons in pakada mi matkadin ni Attorney Joel nag-approve mata po ken ni mall manager nag-approve na matina po nga jeto ti last 2 days ito Robinsons Mall ako ti pakaheldan iti last 2 days registration. Inayon ni Mr. Antolin nga iti lasoda iti inam nga aldaw a panagparehistro da ket adan iti 8 gasota a registered voters iti iliti San Nicolas. Amati Comelec nga ado iti maparehistroan da iti tangal daw iti San Nicolas National High School. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.